أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. وإذ استسقى موسى لقومه. Yar agottú hodún Boni Israilor ahwal lowa zaiyíl. Aziya yó de Boni Israilor hodún ahwal lowa zaibou, kiyólla buli aré, itará ajib koum tákkil, becá beci nobire zala fura gorí giyél, becá beci Musa aláihis salamore dukkór mazé félai, becá beci duk diyé. Te Allah tabaraka wa taala Musa ye Allalla buli cóhid giyé de yián Allattú fosón laiggé. Itará duk diyé de yián Allattú fosón no lage. Tóile Allah tabaraka wa taala añáráre itarar kissá Kuranor mazé hoónor moksud óiye de hondilla, añárattú sobok óibolla, añáralla ibrot óibolla, hítara gorí giyé de ham ín añára no goríbolla. Musa ye hoódde, وإذ استسقى موسى لقومه, ó Allah, añár koume faní hoçé faibou? Faní hoçé faibou hoiyére Allah ye hoódde, فقلنا اضرب بعصاك الحجر. Fattór dekó dibar mazé maró. Faní laçí loiyére. Ya Allah. Fattór façi faní bair gorí diyé. Yián boro kudurot náki Rosul sallallahu alaihi wasallamor ool mubarok ttu faní bair gorí diyé, yián kudurot beci? Almuhim, hoódde, ya Musa, saiyó, lain uggúa óile añára beggúne no háiyum. E faijja de o faijja, añára 12 wá fua tákkilam, Yakub aláihis salamor 12 fuattú 12 kobila óiye. Fukkulla, fosíngkulla, iín añára no boinnom. Keéngori foribó yála? Hoóde 12 wá foóre foribó. Fottí faijjaye hé foórettú háibo de. Edúnke cóorottú tuáñra mori zaitó sóor. Zil neelaiyó háibolla nái de tuáñrattú. Háibolla nái tuáñra aní de eçé yó cóorot. فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. 12 wá foór ói giyói ekkuare ek fattór. Tóile baáz ulama ókkole hoóde ibá uggúa fattór fúañti fúañti loi zaitó. Fanír roktor mazé meçi dille mottor, sair kuinna fattór tákkile ek kunottú tinnúa tinnúa rasta, tóile beggún mili 12 tó faní háito. Lakin ar baáz ulamaye furan zobanot ekkán ajib hotá hoói giyé. Honnán? Hoóde ibá uggúa fattór, yáni usol mikká faár dilla mikká fattór. Héçe uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, endilla 12 wá foór ói giyé. Ehón maincé zaiyóre súra gorí aiccé de ítara yó zaga yíanot, ó fi'lan faár ibá fattór ibá ajib fattór. Ódode foñçol asé, uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa, lem 12 wá faár. Hoóde e zaga yíanot Musa aláihis salame maijjíl, entú faní ól baár óite de ítara faní hái, zaite gúri dúri, ek din, dui din, bóri dóri loito faní, dui tin din háibolla. Baade faní furaite furaite gúri ar ódode yót. Toi siní zodi añára gúri diyan, kilo sinto de gúre diyan, tará moidanot gúre. E fanír giya ibá loi sinto de añára gúre diyan. Toi baade gúri yót aile, ze niki fara de háibolla loi zaile tará hoódde, "Masha Allah, tui na dhoóñr mallum beça, lor. Tui lor ni, yala añí dahái." Fara añí ekkán sine dhaiyó, rasta arekkán dóre. Gúri yót de yót aiyé, dui tin din baade yót fore giyé. Tui yót foron yián dahánor ki faida? Nam, hodún maincóre dahá diya fore. Hodún maincóre duk hadi diyan dahá diya fore. Dahái no dile, ite tuáñr uore sola zargói buli tare. Allaye hoódde, ويوم يبعثهم الله جميعا. Kiyamotor moidanor mazé manúic ól Allaye beggún hácor goille. Hodún maincé, فيحلفون له, Allare hoibo de, "Ó Allare, Allah, tuáñr kosom háiyore hoidde, hotá hoó." Allaye fúner. فيحلفون له كما يحلفون لكم. Zeén niki duniyait misá soón gorér, hédin ó misá misá soón ól gorér. Juab no de Allaye aijjó. ويحسبون أنهم على شيء. Mone mone buzé de, Di félaiyi hol. Basi giyé goi. Zeén maincóre di faijjí, Allaré di faijjí. Tóile Allaye hoóde, ألا إنهم هم الكاذبون. Ó misá ól, añáre hontú aiccé dúka dibolla tuáñra. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد. Ya Allah. Mana, añáráre keén hoóde, hosta kela ke, ki nái hoóde? Hosta kela. Górot dake, ki táile ar kiyé no há hoóde? Ki táile ar kiyé no há. Tóile héndilla mikká óigiyoi. Hoóde, ó Musa, tuñí de tuáñr Allah añáráre ki buli buijjó? Añára moza háiya manúic ól. Yó Allah, góror mazé undur fuare naddara façer. Íte baáre. Hoóde añára moza háiya manúic ól. Ek dhilla hána fottí din háiyum niki añára? Faik hodún fottí din háiyum, modú hodún fottí din háiyum niki añára? Hín añára fottí din háiyum. Añáráre hána bodoli do. Te Musaye hoóde ki bodoli ditam, ki só tuáñra? فادع لنا ربك. Baáz maincé hoóde Musa aláihissalam bicí codid tákkil, torfó tákkil. Doró óile de endilla cúndor gorí hotá hoódde óile, añára norom mine de endilla hotá nohó, añára hondilla norom kuwalair. Edún bazi gorí baadi ítara hoóde añára ín noháiyum, tóile ki háiba? Añára óile ki hoiyum? Noháile rasta dór. Cída óiye hoibó de beriya. Tor mon zekká bóli de aijjós niki, mana háite hoódde eçé corot dór. Noháile de ne lor ekkán. Tuagói ar mikká tuagói. Cída óiye hoibó de. Deha óiye dhoóñr dhoóñr hoibó aró. Lakin Musa aláihissalame hoódde, ói noháile de ne ki háiba diyala? Há, ki háiba hoilé? فادع لنا ربك. Ken biyadob ór sóna. Tuáñr Allattú sual goró de, tóile tuáñraró Allah no? Tuáñr Robottú sual goró de, tóile tuáñraró Rob no? Te añárar Allattú fusár loi en hoó na? Tuáñr Allattú fusár loi en ká hoór? Tuáñr Robottú fusár loi en ká hoór? Beggúnor Rob no ni, beggúnore foida goijjé de no ni Allaye? Tui Musar ikká ká dahá diyar hoór, Musar háli ká foida goijjé de niki? فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض. Toban, Yohúdi Nasára ókkole aijjó de Kuran Córif ókkole edún larái gorár moksúd ki? Ítarar fadaih, ítarar hórafi, córomi beggún eçé asé de tálla. Hondilla ítarar gujja, zendilla ítara fokór goré, ín hondilla biyadob de ín Allaye Kuranot zikir goijjé. Tóile ítara baki gín hondilla óibo yala? Lekin Allaye ín zikir gorónor hékmot ki? Ín añáráre sobok dedde Allaye. Añára héndilla no hoibálla. Yar baade Kuranor torika daiman tuáñrar bútore ín asé, tuáñra en en gorór hén hoi no. Ar hodún loi hoi aré, ítarare sobok don, ítarare ibrot don. Tóile yar baade hoódde Allaye, ítara ki hoiyé? فادع لنا ربك, ó Musa re Musa, tuáñr Allattú mago de. Ki magitam? يخرج لنا. Edún miula hodún hánnak di roiyé, añáráre honó zon no de. Zon dito hoó. Zon di keén goittó? يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. Ó Musa, Allaye zot dok, au no dok, lekin añárattú zobinottú hodún gula gala ól fúçe de ín háito mone hoór. Ki ki háito mone hoór? من بقلها. Bukul, zetó dhoilla dana ól asé. Zetó dhoilla dana cis asé. Sói asé, sói dana asé, hodor zetó dhoilla dana asé ere duniyai anot. Añára dana háito mone hoór. وقثائها. Kissá, ek zobanar mazé kissá dekí. Baade ki ói giyé giyala? Gittó ói giyé giyala. Kissá, yani, zibá niki dola, háiyar fol asé lamba, ibáre ki hoó añára? Gittá. Arobi hoóde gittá. Tóile gittá hoóde ki Allah ek zobanar mazé kissá dekíl. Tóile kissá ibá fasih gorí no hoó, ki hoó? Salasare talata hoó. Talata, héndilla kalamore galam hoó. Tóile kaf wa ga ói giyé goi, sa wa ta ói giyé. Tóile añára uggware ki gorí félaiyi, giṭṭa banai félaiyi. وقثائها. Hoódde añárálla giṭṭa bair goró. وفومها. Hoódde roón bair goró, yani وفوم وثوم. Buhári hoódde وفوم mani fúm loiyaré, bukul loiyaré, dhilla mikká lage, dui dhilla mikká yó. Dui dhilla mikká mani, hoódde zeto dhilla dana asé, beggúnor miyale hoódde fúm. Alok alok hoódde bukul hoódde hubub. Toban bukulor bútore ki aiyér? Foila bukul hoil duwa. Danar bútore ki aiyér? Thayon aiyér. Hínoré hoódde bukulor bútore hoó, thayon, mayon, ín háito mone hoór añárattú. Ín ki fottí din fottí din añáráre faik hodún de feçar, modú hodún de feçar, ín añárálla no háçer. Thayon lager, añárattú fiyas lager, zolata lager, añárar hána saide. Thayon, dana, roón, fiyas, ín añárar hánat nái. Hín hé zomanat maigíl de, يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها. Eçé thayon óibo. وقثائها, giṭṭa, giṭṭa hiyar, وفومها, roón. Aw dana ól, hoto dhilla dana ól asé. وعدسها, dhail, وبصلها, fiyas. Ín maiggé de tará. Toi ín ká maiggé engorí, ó añárattú ín hábar. Tóile Musáye buijjíl de tará dhoóñr cis magibó Allattú. Eén guccár sáte aiccé, añára dhilla hána no háiyo, añára moza hái de manúic ól. Itará dhañço magibó de no niya, tóile tui magó na. Maiggé de ki? Ebbere fal dhugin. Duk gorí hábar din. Hétolla bóle manúic, goijja manúic tákile asóle goijja tái zagói. Híte fikír goríbo de goijja cis, kiyadoti boro cis, usol cisor híte fikír gorí no fare. Ummotoré keéngorí basailum de ín fikír no goríbo. Daiman hotá hoilé yó goijja hotá. Fiil ham goillé yó goijja ham, rai mocuwara dilé yó goijja rai mocuwara. Kiyólla ítara goijja manúic, goijja manúic, hétolla ítara diyé diyé de goijja rin. Ítara to gór ól, gorí ar háibo, tóile meçi kuliyum, ín nelaiyum, ín manailla de Alla ekram gorí din, ítara to no háre. Tóile Musáye hoódde, قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا. Hoódde, en usol mortobar hána diyé de Alla ín bodoliyaré, ebbe niros hodún ken tuáñra magor? Ói tuáñra tuñí lage dóile, اهبطوا مصرا, hono fara zo tuáñra eçé kartun kartun faiba. Allattú maga no foribó. Yáni Allaye no magat dibo tuáñrare. Ín magiyaré hásil gora no foribó tuáñrattú. Hono farat golo goi. اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. Faiba. Ziín sóor ín faiba. وضربت عليهم الذلة والمسكنة. Tóile Musa yián ki juab diyé de? Farat zaile faiba hoóde yián ki juab diyé de? Héndilla juab ahyanan lage. Aijjó Misiri ókkole hoóde, ba Musa héndilla goijjé de no, lekin Misiri ókkole ekkán hikmot hoó ki hoó, ابدأ انصح أخوك من أول النهار إلى نصفه، ولو ما انتصحش بقى ابدأ غشه. Hoóde tuáñr báiyoré din nalodi nosiyot diyó. Híte dóro awara gorér. Hoóde aññí decót zaiyum buli. Aññí gari ekkán nelaiyum. Ó bái, gari nelas, tui gari solani zanos. E, tui añáre hásorot goródde, gari nelaile aññí torokki óiyum de salla. Ittar beça aijjó gari sola cíkse na, hon no, no, gari dim. Bout hoóise í gari. Te no maner né? Hoóde gari hodin hámaha lage maincóttu, logo ekkán gari. Loile faida. Kiyólla? Tuñí gari no loito hoóde tuáñr ite munafik dakibo. Tuáñr loi ite adawot ói zaibo. Tui no manor hámaha ítare ansó, óile ítare ikká gaiz. Musa aláihis salam ki cúndor juab diyé de yián. Ítara zodi en hoito, na, aññí Allattú magi no farim. Eçé ín nái. Yót keén ói zaito, haçahaçi ar búzi zaito. Baáror hoijje bútore ane de, añárar bútore hodún manúic asé. Macállah, beci salak, akolot beci torokki ói giyé de, kuare ki gore? Rasta fuçar hotá gorot ani baf de maramari. Ín baáror hotá asolor mazé. Tuáñrare ki bái ín? Rastar mazé uçé ki goijjé, uçé hondilla óiye, maincór halot hondilla, ítarar mazé keén óiye? Ín ani gottiya boi. Diya di. Hotár mazé diya di, ono hate diya di no. Baade matbul no táke hoddin. Kiyólla? Baáre hoódde ekkán bútore aniyaré di. Musa alaihissalame ki hikmote juab diyé? Ó no háçe de né Allah ide din, toi tuáñra ar hodún loiba de né honó faraz. Ói añára faraz zaim, ói añí zaim tuáñrar fúañti. Ítara to gúrat aibó. Ítara to gúrat aibó. Toi baade gúrile farat foóñsi no fari. Yá kene? Ói ó Allaré ín ol ín dito hon ar ki gorim, farat ol no fai. Tóile ken óibo? Allar muhtaji idiyan zahér óibo náki no óibo? Ki gorim, farat ol no fai. Ó ín ol ín dito hon ar ki gorim ela? Horan ói giyói añára. Hétolla siyasi juab diya foré. Hoijja noó, beggún hoóiyo no diyaré, gujja loiyaré diya foré. Beggún hoóka foré, Allaye hoóiye tuáñra 40 bosór gúriba, ín, ín, ki Allah hoó foré. Gujja de hólok goré, ó no háçe de né, Arkán fara. Ítara zani fari fara Arkán. Zo añí zai fúañti, faida halas. Beggún zai. اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. Zá besar na diye. وضربت عليهم الذلة والمسكنة. Hoddé ítarar uore endilla tobiyot yián Allar moór maijjé ói giyé dé. Ken? Hoddé zillotor halotot tákon, miskin kuwalon. Hé zobanar mazé, e zobanar forok nai, honi fari, lakin e zobanar mazé no. Hé zobanar moksud asol. Hondilla, hoddé lakó lakó tiañ táile yó hoddé ebbere uzu, ebbe norom. Háito naito nai, ehón baade finibo de fáça suça. Baade maincór gail dile funi zaibo, thiañ dibolla. Thiañ diyaré házar gail dile funibo. Maáni zeto lakó lakó thiañ zadilla hottor zon ham gora faribo. Walakin to maincór ze forikka asé. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. Allah tabaraka wa taalar gozob foijjé ítarar uore. Ya Allah, ki Allah? ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله. Allah tabaraka wa taalar ayat loiyaré ítara kufuri goittó de tolla. Allar no maintó. ويقتلون النبيين بغير حق، بغير الحق. Nobi ólore hannasur haçi félai diyé. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Hoddé naforman beci dekkíl, dhahaito dekkíl.